Ayo. Di siko kantua pacah bala ko? Di siko kantua pacah bala ko? Apo? Yo, ambiaklah nomor anten dulu, Cok. Ah, jadi, Bang. Makasih, Bang. 453. Ajo nomor bara antrian, Jo? Jo, pakak. Oh, pakak Jo kiro, eh. Ya. Ari lah pukua 1, makan alun lai. Woi, bagaya lo. Tigo ari babini lah basatu salah ko. Aku siapkan kopi untuk suamiku yang tercinta. Eh, cirit eh. Tigo ari nikah lah ba-story status. Ah, cubo lah bisuak lah 2 taun punyo anak, ah, rasoan lai. Ah, tantu raso di kau mah. Ka manggosok atau ka listrik bunyi-bunyi, tit, tit, tit. Ka manyalang Indomie, gas abih. Ah, ka balanjo anak, ka bikin, ah, ambo tahu raso, kini lamak. Ai, alah, leh. Mano bara antrian yo? Buliah antrian ko lai. Nomor antrian 451. 451. Apo, Pak? Surat, Pak. Oh, surat. Ah, barasiah, Pak. Kalau Apak mangurus surat, pas bana datang ka kantor kami. Masalahnyo kami ko kantor pacah bala yang mangurus sagalo pangurusan tanpa solusi. Kami, Pak, sabagai pambina siko, ambo kenalkan namo ambo, Pak, Maeng. Ambo dulu SD di Kairo. Ah, SMA tu di Australia, Pak. Tu 4 taun tu ambo marantau ka Amerika, ya. Ah, kebetulan SD yo di siko, Pak, di Ambacang. Rantau Batu Ambacang, Mas. Jadi, Apak ko nio urus surek apo, Pak? Surek carai, Pak. Surek carai, Pak? Iyo, Pak. Astagfirullahaladzim. Kalau sabananyo kalau mangurus surek carai ko gampang. Tapi paralu Apak katahui, ya. Carai ko, Pak, yo ndak dilarang samo agama, Pak. Cuma dibenci samo Tuhan, Pak. Wow. Alah, baa kiro, Pak? Lah bi pikia, Pak, untuak surek carai ko? Alah pikia siang-siang, Pak. Jadi, alasan awak untuak carai ko, Pak, bini awak ko banyak kandak, Pak. Nyo nandak bali oto, bali Honda. Jadi, pemasukan ko ndak ado. Tu awak paniang lai, Pak. Alah, se untuak bandapua juo payah, Pak. Untuak kamasukan sahari-hari, awak payah. Nyo banyak lo kandak kan. Jadi, tapaso awak maikuik carai ko lai, Pak. Soalnyo banyak lo tingkah, ko caro paniang, Pak. Ah, tu sempatnyo nyo bapikia untuak korupsi, Pak. Jadi awak pun ndak panjabat. Disuruahnyo korupsi, Pak. Oh, ah, nyo iko, Pak. Dipotong saketek kecek Apak tadi kan. Masalah pejabat tu, Pak. Jan Apak samokan pejabat samo penjahat. Yo, mentang-mentang Apak ndak pejabat tu, tantu Apak ndak bisa korupsi. Sementaro, Pak, yang namo pejabat tu, Pak, ndak akan korupsi, Pak. Kecuali penjahat, ayo korupsi, Pak. Bedakan saketek, Pak. Penjahat samo pejabat, Pak. Kalau pejabat yang batua-batua, ndak bakalan korupsi tu, Pak. Kecuali penjahat. Nah, jadi, Pak, kalau Apak memang niat untuak carai, alah bara urang anak Apak? Alun ado lai, Pak. Alun ado anak Apak lai? Alun, Pak. Alah bara lamo Apak nikah? Alun nikah lai, Pak. Ah, alun nikah lai? Alah, ilah, ya Allah. Jadi, Apak lajang, Pak? Iya. Jadi, di ma urus carai kini, Pak? Awak persiapan dulu, Pak. Persiapan? Persiapan untuak? Udah tahu awak bisa nikah kan, Pak? Ah. Apo tajadi namo di anak sampik, Pak? Oh, di Sarawak Anuik, eh. Ka ma lo payah, indak, indak, Pak. Balah, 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 mungkin lah, Pak, lu. Ah, iyolah, Pak. Aduh, Pak. Apo, Pak? Fuh. Baa ko, Bang? buliah sasarak utak Apak tu luruih. Ndak jaleh sasarak utak lah. Iko kantua apo dukun siko? Indak-indak, eh. Ka bacari lo pakai persiapan, eh, pakai pelatihan. Urang main bola, pelatihan tu, main bulu tangkis, olahraga tu indak-indak aja lah. Banyak nan tea, Pak. Ah, nomor antrian 452. Up. Antrian 452. Nomor antrian 452, 452, 452. Assalamualaikum. Salam. Duduak, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Apo lah, Pak? Selamat kami. Manga siko, Pak? Ado nan urus, Pak? Oh, Pak. Tadi, oh, siko tadi, Pak. Pak, tadi kamu ngurus STNK, Pak. Oh, ngurus STNK ilang, Pak. Yo, dari tadi awak tanyo ka Apak. Apak manga? Ngurus STNK ilang Apak ka siko. Awak ngurus STNK yang ilang, Pak. Iyo, ngurus STNK nan ilang kecek awak. Di ma STNK Apak ilang? Awak ngurus STNK yang ilang. Oh iya, alah leh. Apo nan kanai Apak, oi? Awak siko pai ngurus STNK awak yang ilang, Pak. Iya. Antah di mano ilang, malopek di saku. Jadi, kini awak siko pai mambuek STNK baru. Lai bisa? Bisa, Pak. Kalau Apak di siko mambuek STNK, sagalo macam bisa, Pak. Mambuek apo lah, kecuali mambuek kursi, bisa juo, Pak. Cuma kalau untuk mambuek STNK, Pak, ado surat kehilangan dari kepolisian, Pak. Alah ado, Pak. Awak ngurus STNK awak ilang, Pak. Iyo. Ndak pai polisi, Pak. Surat keterangan kehilangan polisi, Pak. Iyo, STNK ilang. Onde, Pak, eh. Harus ado surat kehilangan dari polisi, Pak. Alah ado, Pak, tu. Awak STNK lagi, mambuek STNK baru. Dah kena tilang dari polisi, Pak. Oh, surat kehilangan dari polisi, Pak. Jadi, awak mambuek STNK baru, Pak. Iyo. Tu, lai bisa mambuek surat keterangan dari polisi, Pak. Itu agak cen dari tadi ka Apak. Alah ado Apak surat kehilangan dari polisi. Lai bisa, Pak, mambuek, Pak? Awak ndak bisa, Pak. Harus dari polisi lo, Pak. Surat kehilangan dulu, Pak. Sabana lah, Pak. Lai bisa, Pak, mambuek, Pak? Oh, makan. Ndak bisa waktu itu, Pak. Kalau mambuek STNK baru bisa, Pak. Kecuali ado surat kehilangan dari polisi. Iyolah, Pak. Pai kantua polisi sudah, Pak. Ndak pandai, Pak. Oh, dia. Eh, Apak yang ndak jaleh, awak lah ndak pandai. Eh, pai, pai lah, Pak. Iyolah, Pak. Makasih, Pak. Jadi lah, Pak. Eh, ndak jaleh urang kantua deh. Urang mambuek STNK baru, ndak lah bisa deh. Untuak apo kantua? Eh, lai lancar, Jo? Ndak tantu deh tu. Baa lah Jo, awak mananyo, awak kan bang. Eh, alah. 453. Ah, nomor awak tapanggia. 453. Jadi, Bang. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Apo, Pak? Awak ka maurus surek, Bang. Surek apo, Pak? Surek. Susu? Indak. Apo? Surek. Sosis? Indak. SKCK. Oh, SKCK. Yo, SKCK. Iyo, Bang. Awak ka mandaftar Satpol PP, Bang. Satpol PP. Jadi, siko bisa, Bang. Nah, kalau ngurus SKCK ko, Pak, den ado tingkat kriminal apak dulu, perbuatan kriminal apak dulu. Awak di sekolah, iyo tangkak, Pak. Awak pernah tawuran dulu, Pak. Tawuran? Iyo, Pak. Tapi, Pak, di balakang aja, Pak. Mangapo, Pak, balakang ado urang tu? Kalau kawan awak kanai kacak, awak lari, Pak. Lari, Pak, ya. Panakuik, Pak, dia. Nah, jadi, ngurus SKCK, Apak ka masuak apo tadi? Satpol PP, Pak. Satpol PP. Baa caro Apak masuak Satpol PP ko? Baa caro, Pak? Awak di sinan lo minat, eh. Ah, nyo bisa lulus SKCK, Pak. Tapi siapnyo lamo, Pak. Barapo lamo nunggu, Pak? 3 tahun, Pak. 3 tahun tu pasti kalua, Pak? Oh, pasti, Pak. Awak siko lah, ndak pasti, Pak. Pasti sadonyo. Jadi, itu urus ciek, Pak. Ah, awak isi formulir, Pak, ya? Iya, Pak. Ah, namo, Pak? Namo Ucok. Ucok, namo panjang, namo panjang. Ucok lah namo, Pak. Ucok lah? Ucok lah, Pak. Ucok apo Ucok lah? Ucok lah, Pak. Ai. Namo panjang Pak Ucok apo, Pak? Kan ado namo urang tu Muhammad Ibrahim, Liza Tania, kan ado namo-namo panjang urang tu. Iyo kan, lah awak sabuik, Pak. Namo panjang awak Ucok lah. Ucok lah. Ucok lah. Ah, iyo, sih. Inilah, Ucok. Ah, tingga di mano, Pak? Tingga di Ujuang Pulau. Ujuang Pulau? Ujuang Pulau, Ujuang Nagari, Ujuang Pulau? Ujuang Pulau. Ujuang Pulau. Tapi masuak peta Ujuang Pulau, Pak? Ado di peta Indonesia, Pak. Ih, sako ni pun lamo-lamo mah. Sampai tingga. Ah, hobi, hobi, Pak. Kok hobi, hobi. Yo, hobi Apak apo? Baranang? Ndak. Apo tu? Balari? Ndak, eh, Pak. Ah, iyo. Apo lai, Pak? Bakoa. Hobi bakoa, hobi, Pak. Hobi bakoa. Ni ka tarimo Satpol PP bajalan. Hobi bakoa. Hobi, namo, alamat. Tanggal lahia, Pak? Tanggal lahia 09. 09, yo. Bulan Februari. Ma, tahun? Tahun 2000. 2000? Oh, tahun 2000. Makanan kesukaan, Pak? Makan awak ndak tantu, Pak. Ndak tantu. Mun awak makan suko, Pak. Oh, ndak mamiliah, Pak, ya? Ndak mamiliah. Ndak bapantang juo, ndak? Ah, iyo, Pak. Iyo, iyo, iyo. Makanan, nomor sarawa, Pak. Sudah seragam sudah lagi, ya, Pak. Eh, pasti lulus langsung, Pak. Tananglah, Pak. Nomor sarawa, nomor sarawa. Nomor sarawa tu 89. Ah, jauh, Pak, 89, Pak. Ah, nomor sepatu. Nomor sepatu 40. 40. Lingka kapalo, Pak, lingka kapalo, kadang lingka kapalo, Pak, bara, Pak? Kalau manuruik Apak, bara, Pak? Ndak bisa duit, Pak, diukur, Pak. Ko lingka kapalo Apak ko, kijang-kijang ukur, Pak, mah. Lah, ndak tantu lingka kapalo Apak tu, Pak. Awak ndak ado maukur iko, Pak. Nah, indak bisa, Pak. Harus ado pakai lingka kapalo, Pak. Bara lingka kapalo Apak, ah, tu harus dokumen ko, apo namo riwayat hiduik Apak ko harus jaleh, Pak. Ndak bisa tu, Pak. Pak, ado urang kantua, Pak. Yo, ado urang kantua maukur kapalo, weh. Ah, ukur kalau Apak, Apak pulang dulu lah. Ah, jadi, Pak. Apak pakai jariang, Pak. Jadi lingka kapalo Apak pakai jariang, Pak. Ah, Pak. WA bisuak ya, Pak. Ah, tak keluar, Pak. Jadi, jadi, Pak. Jadi, jadi. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kantua apo lo? Macam-macam nyo tanyo. Nyo tanyo. Eh, alah.